yatoletaga ekamiti yekawa linaengo kukole campaign enatebete lazima ndole ebesa nabekire mu buko w'abantu baito bari abalimi na mwatara koruchinka chino mpaka ga mwanyole no shilingi 10 pa ngogo toni tokonya bono ntagetemba tembe mukutano noyona na kinatebetenga lazima ndole ekawa yaitu echayi yaitu litoke leto avocado yaitu na maoga yaitu na nyabukiri kurwa sarenge ekero ekamiti yekawa ya quality proposal tukanyeira esi World Bank baganchirana koleta chibesa chirosi machine egosi chikawa gali talieri yabere na myaka 57 igwe machine yeri ngorosi werororo ebekwe machine yengia ase kawe korosibu yasibibu eminyokane ya kionyo abayishimiwa aba MCA ekero na kolete e programwe omo chairman na ntagete montekere omo chairman wa agriculture oyo bwate wodi enene na rabantu bakomurunga ne kratene omo shimiwa machuki nere omo chairman Taiwan omo shimiwa machuki nere chairman ya agriculture ekera nyoleta gante binga governor kwanza factory ya Nyamache ekera ya etire tigatu make sure tibese ya chiroro 7.5 million bese yetari ayengoje kunyibeka mu buko aunjuka nanzi go sera abantu ogo sera week machuki yango kora na koko abayeshimu wa bande bonds 7 out of 8 bakabwatirana bagatenga tigera agenda Nyamache ekinde na mochoja cross kubadaye moko bakira chinko machine eri abere gari myaka 57 machine yego chororo ni ekrosia egotumia omuliro moke ero add value ekawa yaitukuru Nyamache gaiga enyare koni weisiko yensi natebye abachairman oseka miti obwe bimbu arengese kawa na tinda mayose bwaeli chairman obuya no mujia ole service obwe bibuli bwalengo korukale ngo isaransa tole na enunsi no ocheki aba ibi bali balengoro mbate nengeti ne kasi babo bali ko chinsobo esenge njoko ibira abantu ba koromuki igo inwe ebega chairman ne kamiti yao ekiera nkubara oseritole bitano kubara oseritole smogo sibi ekawelia na go pakiwa ne kawelia naende etutagete factory eri Egypte say that mono inonya muwate njara gakinje mna simba abonkunyara korage byakego mochiche monte njara yabeire enjara yabeire libatu kuibeka wa governor toliye none chiri wiberebere oseisano mbaye obwo ibimbomba mo wanja boygo Nyamache hoye ego ekamiti dere tu achirega ya make sure na machine yeliye kuguru 3.5 million area 5 ton ekoroku eco alba nere go chaga chibese chinde echigo tigara chirosi factory mari ina begete 30 million euro
contractor yeroro ya sinyiru ukora ebegete chikabira onsalia bono na abolire ministry ya health ikare contract y'omuntu ya eri vataminate va advertise contracting out contracting ya kolete gasende senyakitali ende ekairo mwakebere atanya okora tuatebringa gasteo naenda uchikoego lakini kando neyo esenyakitali gali na abekire 33 million chokorosia male ward a ward y'abasaja kabere umweshimiwa mutume na kuanaga egetie ningi nyoletere twarengega embra yatu ete abante basinyo tunonogote naga a contract na enani omuntu nkoli maregetie kerosibu nabegete 36 million esegetie igobone tuatebedenga agocha arosi chitera sinecho gatiga igang ebrakte sengenjo byakire bireme birusi ebundere nsaiga ereta maraba ebeke tobeke chipai ese budget ya kabere mutume na muracha lazima mumeke shonga tuwabekire chibesa ase ekwerendege chi ebintu biriko imorera match sprinkler egetie kirazima kebe ekereme emecheseta yobosongo ya kirugaiga as 45 words chombe cheito njibwato burwere bw'omonu bw'ebitago. This is what we have come to do nga abo obusabane juga mbamanyikira rasma mumanyekane andaba ndarasma ekraba kolete mbigu y'engombe ekarago tebiringa lelitororo rasma lelitororo tako bikira litororo nyo ane area bakora egoso anyare konyora vaccine ere chibesa chirenke odenga subsidies vaccine services. The system promotes transparency accountability and the farmer